Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh gorngv longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Lao^ndi^sie nyei jiu-baang. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'3 zaang 14 taux 22 yiemc. Laauc Yaangh da'3 zaang 14 taux 22 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se zoux Aamen wuov dauh nyei waac, se ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx yaac zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx, feix duqv meih jorm fai maiv zei aeqv, namx. Mv baac weic zuqc meih se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Meih gorngv, Yie butv zoih nyungc-nyungc maaih nzoih maiv qiemx haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv ndongc haaix korv-lienh jomc haic, m'zing mbuov njang sin ca'liv nyei yiem. Yie kuinx meih maaiz yie longc douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. Yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih mangc duqv buatc. Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv-hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc zuiz. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz, hnangv yie duqv hingh ziouc caux yie nyei Die juangc ninh nyei weic zueiz. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv Lao^ndi^sie jiu-baang da'leih maiv go Saaditc jiu-baang. Saaditc jiu-baang caux Lao^ndi^sie jiu-baang, Ziouv Yesu lorz maiv duqv dorngx ceng ninh mbuo. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu daanh Saaditc jiu-baang se Saaditc jiu-baang funx ninh mbuo benx ziangh jienv nyei, mv baac ei Ziouv Yesu mangc nor ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac naaiv norm Lao^ndi^sie jiu-baang nor, ninh mbuo funx ninh mbuo benx butv zoih mienh, mv baac Ziouv Yesu buatc ninh mbuo jomc haic, njang sin ca'liv nyei yiem. Yiem 15 caux 16 wuov yiemc Ging-Sou gorngv Laau^ndi^sie jiu-baang maiv jorm yaac maiv namx, se un-un wuov hnangv. Ziouv Yesu gorngv se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv jorm daaih nor, Ziouv Yesu oix liev ninh mbuo guangc mingh. Yiem 17 yiemc ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh se butv zoih aqv. Mv baac Ziouv Yesu buatc ninh mbuo jomc haic, njang sin ca'lih nyei yiem, liemh lui-houx zungv maiv maaih zuqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih un-un nyei eix leiz hnangv haaix nor? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih un-un naaiv joux waac beiv taux mbuo Giduc mienh nor, za'gengh guangc Ziouv Yesu mingh aengx mingh sipv mienv nor, ninh mbuo yaac maiv guangc. Mv baac se gorngv jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh mbuo yietc nyungc yaac maiv zoux. Mbuo jiu-baang maaih yinh maaih wuic heuc ninh mbuo caux jienv mbuo juangc jienv zoux gong nor, ninh mbuo gorngv, Aeqv, aeqv, daaih nyei, daaih nyei, fai mingh nyei. Mv baac taux ziangh hoc mbuo zuov jienv ninh mbuo nor, maiv buatc taux aqv. Maaih deix se mienv nyei jauv ninh mbuo yaac maiv mingh zoux. Aeqv, Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo yaac maiv mingh zoux. Se gorngv dongh naaic nyungc mienh nor, mbuo ziouc buatc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hnyouv maiv jorm lorz Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo yaac maiv za'gengh namx taux oix guangc Tin-Hungh. Maaih bung nor mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo yaac maiv tengx haaix nyungc. Ninh mbuo maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, aengx mingh lorz zaangc mienv nyei jauv, sipv mienv nyei jauv nor, ninh mbuo yaac maiv zoux fih hnangv nyei. Aengx maaih nyungc Yesu mienh nor, mbuo mangc yaac daaih buatc maiv jorm maiv namx fih hnangv nyei. Mbuo heuc ninh mbuo caux mbuo zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong, dongh maiv zeiz njaaux Ging-Sou nyei jauv nor, ninh mbuo yaac caux jienv zoux nyei. Mv baac yiem mbuo nyei jiu-baang caux jienv mbuo zoux liuz, ninh mbuo cuotv ga'nyiec ziqc leiz-baaix dorngh mingh nor, ninh mbuo m'daaih aengx mingh caux jienv zoux mienv nyei jauv fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac maiv souv jienv weic Ziouv Yesu nyei mbuox. Aeqv, ninh mbuo yaac maiv doix-dekc Ziouv Yesu nyei mbuox. Ninh mbuo yaac maiv souv jienv weic mienv nyei jauv. Aeqv, ninh mbuo yaac maiv doix-dekc mienv nyei jauv. Dongh naaiv nyungc sienx fim nor, mbuo ziouc buatc ninh mbuo benx maiv jorm yaac maiv namx nyei mienh aqv. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo kouv haic. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo benx korv-lienh haic nyei mienh. Ninh mbuo kouv nyei jauv nor, ndongc haaix mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc corc bun zuiz gunv jienv ninh mbuo nyei. Weic zuqc zuiz gunv se kouv, mv baac Ziouv Yesu gunv se njien-youh baengh orn. Mbuo yietv gorngv taux korv-lienh naaiv joux waac nor, maaih diuc jauv ndongc haaix yaac bieqc taux dongh wuov kouv haic haih daic nyei jauv. Mbuo mienh ganh nyei waac nor, mbuo buatc haaix dauh butv baengc kouv haic fai zuqc hoic kouv haic, mbuo ziouc korv-lienh ninh mbuo. Hnangv naaiv yiem naaiv gorngv taux kouv nyei jauv nor, zungv haih gorngv taux lingh wuonh mau, lingh wuonh haih daic nyei jauv nyei. Se gorngv lingh wuonh daic nor, zungv zuqc dingc zuiz aqv. Jomc nyei jauv, njang sin ca'lih nyei jauv nor, m'daaih juangc jienv mingh. Se gorngv haaix dauh jomc nor, ninh mbuo za'gengh maaih norm zouv hnaangx caeng, za'gengh maaih norm zouv lai caeng hnangv, nziex maaih i norm yienv nyanc hnaangx hnangv, jiex mingh maiv maaih haaix nyungc aqv. Se gorngv lingh wuonh jomc nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Ziouv Yesu gaux. Lingh wuonh jomc nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Ging-Sou camv. Lingh wuonh jomc nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maiv duqv Tin-Hungh nyei en nzie ninh mbuo, se laaix ninh mbuo maiv lorz, laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh. Jiex mingh Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nyei m'zing mbuov. M'zing mbuov yiem mbuo seix zaangc nor yaac za'gengh kouv haic. Se gorngv mbuo nyei m'zing mbuov nor, haaix nyungc mbuo yaac mangc mv buatc. Oix mingh haaix ndau mbuo yaac mangc maiv buatc jauv, lorz maiv buatc jauv mingh. Se gorngv mienh nduov mbuo ndortv njiec ndau-kamx, mbuo yaac ndortv aqv. Mv baac se gorngv mienh hnyouv longx nyei mienh dorh mbuo yangh zuqc zien jauv nor, mbuo yaac gan jienv mingh weic zuqc mbuo daaih mangc mv buatc. Wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor beiv taux mbuo nyei lingh wuonh, hnangv haaix nor beiv taux mbuo sienx fim nyei jauv. Naaiv mbuo bieqc hnyouv gorngv beiv taux benx sienx Yesu nyei mienh mv baac maiv oix daux gaux, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh mv baac maiv oix doqc Ging-Sou, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh mv baac maiv oix muangx fin-saeng zunh doz, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh mv baac maiv oix mingh leiz-baaix horqc hoqc Ging-Sou, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh mv baac maiv oix hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ndaam mengh benx Ziouv Yesu nyei mienh nyei, ndaam mengh benx sienx Yesu nyei mienh nyei, Mv baac maaih koi wuic hoqc taux Ging-Sou nyei jauv ninh mbuo maiv oix mingh, ninh mbuo haiz maiv maaih haaix nyungc mueiz bun ninh mbuo. Mv baac zuov taux mienh jiex hnyangx zoux baamh gen nauc nyeic nyei jauv nor, ninh mbuo gaam gauh oix mingh gauh jorm hnyouv gauh mv fungc aqv. Dongh naaiv aqv, mbuo gorngv taux longx nyei jauv ninh mbuo yaac zieqv maiv duqv, waaic nyei jauv ninh mbuo yaac bun maiv nqoi. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc hoqc Ging-Sou nyei jauv za'gengh longx haic. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, hoqc ceng Tin-Hungh, naaiv za'gengh longx haic. Se dongh maaih deix mingh taux leiz-baaix dorngh zueiz jienv taux fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, ninh mbuo kungx mbeix mbeix hnangv dongh naaiv nyungc mienh aqv. Ninh mbuo nyei m'zing mbuov nyei, ninh mbuo maiv hiuv duqv mueic jieqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv hiuv duqv korv-fiqv gorngv fin-saeng zunh doz za'gengh jienv haic tengx mbuo Yesu nyei mienh haih hlo yiem Tin-Hungh. Da'faanh haaix dauh maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei gong haiz maiv jienv bun ninh nor, dongh naaiv nyungc mienh aqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh se njang sin ca'liv nyei yiem. Weic zuqc Ziouv Yesu buatc Lao^ndi^sie jiu-baang jomc haic, kouv haic, korv-lienh haic. Ziouv Yesu ziouc mbuox Lao^ndi^sie jiu-baang, oix zuqc maaiz Ziouv Yesu nyei zien jiem, dongh longc douz sinx jiex nyei jiem. Yaac oix zuqc maaiz Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc zuqv. Yaac oix zuqc maaiz Ziouv Yesu nyei ndie nzaatv jienv ninh mbuo nyei m'zing, ninh mbuo cingx daaih haih mangc duqv buatc. Maaiz Ziouv Yesu longc douz sinx jiex nyei zien jiem, aengx maaiz Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc, aengx maaiz Ziouv Yesu nyei ndie daaih weic zorc m'zing mbuov nyei mienh, weic tengx ninh mbuo haih mangc duqv buatc. Naaiv diuh nzung yaac maaih naaic deix ndie nyei eix leiz nyei. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx gaax naaiv diuh nzung nyei eix leiz oc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc meih, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, buoqc dauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Gorngv meih mbuo yaac ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv, hnamv mienh yiem youh baengh orn, maaih hnoi laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux nyouh suonc bun duqv aqv. Buangh nzengc yie zungv aamen. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, maiv zeiz haaix dauh za'gengh maaih nyaanh haih maaiz duqv Ziouv Yesu nyei zien jiem, yaac maiv maaih haaix dauh za'gengh haih maaiz duqv Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc zuqv, yaac maiv haaix dauh za'gengh maaih nyaanh haih maaiz duqv Ziouv Yesu nyei m'zing mun ndie, m'zing mbuov ndie, daaih haih tengx ninh mbuo nzaatv m'zing ziouc haih mangc duqv buatc. Mv baac mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu se zoux a'ngunc nyei hmeiv-maac, mbuo se zoux nquaah hnangv. Se gorngv meih mbuo zuangx biouv nyei mienh, meih mbuo zuangx hauh-ziu nyei mienh nor, meih mbuo yaac hiuv duqv fih hnangv nyei. Ziouv Yesu se zoux ndiangx-maac, mbuo kungx benx ndiangx-nquaah hnangv. Se gorngv meih mbuo zuangx biouv, se gorngv meih mbuo zuangx ga'fei fai ga'piev, mv fai meih mbuo zuangx ndiangx daaih dongh hngaqv cuotv zung daaih haih maaic nyaanh wuov, mv fai zuangx hauh-ziu nor, meih mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ndiangx-nquaah oix zuqc ziangh ndiangx-maac nyei eix leiz longx gau. Maiv gunv haaix nyungc ndiangx, maiv gunv haaix nyungc biouv, maiv gunv haaix nyungc hmei, diuh diuh ndiangx-nquaah zungv oix zuqc bangc ndiangx-maac. Diuh diuh hmei-nquaah zungv oix zuqc bangc hmei-maac cingx daaih haih ziangh biouv, cingx daaih maiv haih nqaai, cingx daaih maiv zuqc goux hingx wuov dauh pitv guangc dorh mingh buov douz. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei lorqc, naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh se maiv zeiz ei nzuih sienx hnangv. Mbuo sienx Ziouv Yesu se maiv zeiz ei baih zaangc zoux hnangv. Mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc yiem hnyouv sienx nzengc Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Se gorngv mbuo caux Ziouv Yesu ziangh jienv nor, mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv nyei sic ziouc maiv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Mv baac mbuo oix ei Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo oix ei Ziouv Yesu nyei eix zoux. Mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv Saa^me^naa jiu-baang ei baamh mienh mangc se buatc jomc haic, mv baac ei Ziouv Yesu mangc ninh mbuo se benx butv zoih nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo ndongc haaix zungv hiuv duqv gorngv, Saa^me^naa jiu-baang ninh mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu. Saa^me^naa jiu-baang kaux wuonv Tin-Hungh. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Ninh mbuo maiv ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux, maiv ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix zoux. Mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo oix zoux daaih weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv. Se gorngv ninh mbuo zoux longx nyei jauv weic Ziouv Yesu, weic sienx wuonv Ziouv Yesu, mv baac zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh daix, ninh mbuo yaac laengz diev taux daic. Weic naaiv aqv, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv ninh mbuo benx butv zoih nyei mienh. Aeqv, mbuo yaac sienx fih hnangv nyei. Dongh ih zanc Ziouv Yesu gorngv heuc maaiz ninh nyei zien jiem, longc douz sinx jiex nyei jiem, mbuo zungv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor aqv. Mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei eix zoux, mv baac ei Ziouv Yesu nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei eix zoux nor, mbuo ziouc benx butv zoih nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv taux Ziouv Yesu heuc Lao^ndi^sie jiu-baang maaiz Ziouv Yesu nyei lui-houx-baeqc zuqv jienv weic bun ninh mbuo nyei sin maiv laengh gaengv yiem, maiv zuqc nyaiv. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh se maaih zuiz nyei. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh se benx zuiz nyei mienh. Mv baac ei jienv 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc wuov Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo dorngc liuz aqv, mbuo ziouc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu se ziepc zuoqv nyei. Ziouv Yesu se baengh fim nyei. Ziouv Yesu se hnamv mbuo. Ziouv Yesu se korv-lienh mbuo. Ninh ziouc guangc mbuo yietc zungv zoux dorngc nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv, Ging-Sou gorngv taux lui-houx-baeqc nor, mbuo hiuv duqv gorngv benx cing-nzengc maiv maaih zuiz nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou haaix zanc yaac gorngv taux Ziouv Yesu cing-nzengc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv haaix zanc Ging-Sou gorngv taux fin-mienh nor, fin-mienh se cing-nzengc nyei yaac maiv maaih zuiz. Fin-mienh zuqv lui-houx yaac zuqv daaih baeqc nyei. Ging-Sou yaac gorngv ziex norm dorngx Ziouv Yesu zuqv jienv lui-houx-baeqc nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv Ziouv Yesu heuc Lao^ndi^sie jiu-baang maaiz ninh nyei lui-houx-baeqc zuqv. Naaiv se njaaux taux mbuo oix zuqc fioux mbuo ganh nyei maengc cing-nzengc, heuc mbuo maiv dungx zoux zuiz, maiv dungx dorh mbuo nyei maengc, maiv dungx dorh mbuo nyei sin mingh zoux waaic zoux laih hlopv nyei jauv. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo ganh dauh dauh nor mbuo maiv maaih qaqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv haaix zanc mbuo yaac oix zuqc bangc Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei Ging-Sou, bangc Tin-Hungh nyei waac, tengx mbuo maaih qaqv, tengx mbuo haih hingh jiex zuiz se dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc oix tengx mbuo hingh jiex zuiz, ziouc hnangv gaax mbuo maaiz Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc zuqv nor. Jiex mingh Ziouv Yesu yaac gorngv mbuox Lao^ndi^sie jiu-baang se benx m'zing mbuov nyei mienh. Ziouv Yesu heuc Lao^ndi^sie jiu-baang maaiz ninh nyei ndie daaih, tengx ninh mbuo ganh nzaatv ninh mbuo nyei m'zing weic zorc longx ninh mbuo m'zing mbuov nyei baengc. Naaiv deix buo kang jauv, maaiz Ziouv Yesu nyei zien jiem, maaiz Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc zuqv, maaiz Ziouv Yesu nyei ndie nzaatv m'zing mbuov bun m'zing mbuov nyei baengc longx. Naaiv deix buo nyungc jauv mv deix dongh wuov diuh jauv mingh, eix leiz se maiv leih go. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac jorm hnyouv doqc Ging-Sou, se gorngv mbuo haaix zanc yaac jorm hnyouv daux gaux, se gorngv mbuo haaix zanc yaac jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou mbuo, muangx mbuo nyei fin-saeng zunh doz bun mbuo muangx, mbuo yaac jorm hnyouv mingh mbuo nyei leiz-baaix horqc muangx mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo hoqc Ging-Sou nor, mbuo jaa bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh, mbuo ziouc jaa haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo ziouc gunv zoux gunv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo gunv zoux, mbuo gunv hiuv duqv Singx Lingh oix mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz longx nor, mbuo ziouc oix simv jienv maiv zoux waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo simv jienv maiv zoux waaic nyei jauv nor, mbuo ziouc maiv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo oix gunv jienv mbuo nyei sin maiv bun aapv eix hingh mbuo. Mbuo ziouc oix bun Ziouv Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei sin, gunv jienv mbuo nyei maengc, maiv bun zuiz daaih gunv mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, Ziouv Yesu ziouc oix bun ninh nyei congx-mengh mbuo, bun mbuo nyei m'zing haih njang, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv, ov, haaix nyungc aengx benx Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc aengx benx zuiz nyei jauv, haaix nyungc aengx mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc aengx mbuo oix zuqc simv nqoi. Dongh naaiv aqv. Ziouv Yesu nyei ndie zorc m'zing mbuov nyei baengc, se dongh Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv, tengx mbuo nyei lingh wuonh m'zing haih njang, tengx mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei zien leiz nyei jauv. M'daaih hnangv yiem Singx Nzung 119 zaang 105 yiemc gorngv wuov nor. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Meih nyei waac hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Yaac hnangv Singx Nzung 119 zaang da'juov taux 11 yiemc gorngv wuov nor. Da'juov wuov yiemc gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc bangc Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo hingh jiex aapv eix, bangc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo hingh jiex zuiz. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei waac zaangh jienv mbuo nyei hnyouv nor, dongh haaix nyungc mbuo zoux daaih maiv horpc maiv doix Ging-Sou nor, Singx Lingh ziouc dorh naaic deix Ging-Sou nyei waac donv mbuo, gorngv mbuo zoux naaic maiv horpc aqv, maiv dungx zoux. Mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih buih yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux nor, mbuo ziouc haih duqv Ziouv Yesu nyei jiem, haih duqv Ziouv Yesu nyei lui-houx baeqc, haih duqv ndie daaih nzaatv mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing njang. Mbuo ziouc zieqv duqv gorngv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc cing-nzengc, haaix nyungc laih hlopv, haaix nyungc benx Ziouv nyei za'eix, haaix nyungc benx baamh mienh nyei aapv eix. Se gorngv mbuo yietv hiuv liuz nor, mbuo ziouc mbungh jienv maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac maiv hoqc daux gaux, mbuo yaac maiv hoqc doqc Ging-Sou, mbuo yaac maiv muangx fin-saeng zunh doz, mbuo yaac maiv muangx mienh njaaux Ging-Sou, mbuo kungx lorz baamh gen nyei jauv, mbuo kungx lorz aapv eix nyei jauv daaih zoux hnangv nor, mbuo ziouc maiv haih hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo maiv haih duqv Ziouv Yesu nyei ndie daaih zorc mbuo nyei m'zing njang aqv. Se laaix mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, maiv maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, maiv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo haih simv nqoi zuiz, yaac maiv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo hingh jiex zuiz. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv, dongh Ziouv hnamv nyei mienh nor, ninh mbuo zoux maiv zuqc Ziouv zungv oix mborqv oix njaaux ninh mbuo weic oix bun ninh mbuo zoux horpc, ninh mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv Yesu souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Se gorngv haaix dauh haiz Ziouv Yesu nyei qiex, ninh ziouc koi gaengh bun Ziouv Yesu bieqc nor, Ziouv Yesu yaac oix caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac duqv caux Ziouv Yesu nyanc hnaangx. Ziouv Yesu ngaengv gaengh se maaih eix leiz bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, yaac maaih eix leiz bun maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, haaix zanc meih mbuo haiz mienh muoz fai haiz dienx taaih gorngv cuotv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei jauv, meih mbuo haih bieqc hnyouv nor, dongh Ziouv Yesu ngaengv meih mbuo nyei hnyouv gaengh dongh naaiv aqv. Se gorngv meih koi meih nyei hnyouv zipv ninh yaac sienx ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, Ziouv Yesu ziouc caux meih jiu tong, oix yiem meih nyei hnyouv. Meih yaac duqv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac bun sienx daaih nyei mienh muoz nor, maaih ziex dauh mbuo gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo liemh maiv koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc. Mbuo yaac maiv bun Ziouv Yesu gunv mbuo nyei maengc. Mbuo ganh gunv jienv mbuo nyei maengc, ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei aapv eix zoux hnangv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu, yiem mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu gunv mbuo nor, ninh oix yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac yiem ninh gu'nyuoz, mbuo ziouc duqv ninh nyei njien-youh orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.